like, oh yeah, no one. Hello, how you doing? My angel, my one and only, the only one that I'm missing. Where they bring me joy and blessings, you know that I love you, and I can't wait to say I do. But before we walk down the aisle, I just wanna let you know that you're the finest. Esa urabizi ko indi tariki nk'iyi mwaka ushize aho narindi sinabifite icyizere cyo kubona gutya. Ufite ibanga twisangije n'amateka yanjye nawe bububu, hari ubwo bitari gushoboka cyangwa se inzira zigatandukanayo, eraguru wanjye oya ntawagusimbura, ibyiza twabibayemo ibibi tubinyuranamo, jye nawe turakomeje na n'ubu turakomeje, jye nawe hazi ibyiza hazi ibibi, jye nawe tuzakomeza ibyacu, umfata umwonese you nanjye sindekura babe, standing here with you after all the struggles is a proof that love wins always. I promise to be with you in the good days as well as the bad ones. God knows we've had the worst ones. I promise to respect you, to stand with you even when the whole world is against you. Let's get it on. I put up at the club VIP, gas tank on, even all drinks on me. Wipe it out. Fresh kicks, fresh white tall teeth, fresh NFL hats, fresh bows with the grease. Wipe it out. Pussy niggas wanna hit me with the heat. Real recognize real niggas don't speak. Wipe it out. Chicken laden, I've been rolling about a week. You can tell I got cake by the diamonds in my teeth. Wipe it out. Can't dance to save myself, but see outside the road. Guilty pleasures I take part in those. Disconnect the internet, cause I'm feeling intellectual. Ngundi yusekeye mwiza, ntukambe kurema niza mwiza, wino si igikobwa ubundi rwakurusha, mwiza wari uyu mubiri wose, mwiza wanjye, mwiza wanjye urabaruta. yabo ko amafaranga yaba yarakoreshejwe muri ubu bukwe bwabo. Abantu bamwe bakaba bakomeje kuvuga yuko ubukwe bwaba bwaragiye mahangana na miliyoni 20, abandi bakavuga yuko atagira amari nka miliyoni 10 cyangwa 8, abandi nabo bakavuga yuko ahubwo ashobora kuba agera kuri miliyoni 25 zirenga. Abantu bamwe rero bakavuga yuko gukoresha amafaranga angana gutya byaba ari ugusesagura kandi haba hari ababuraye. Gusa abandi nabo bakavuga yuko babishyigikiye, hamya yuko mu gihe wifite amafaranga nta mpamvu yo kutishima ku munsi uruta iyindi mu buzima bw'umuntu. Byari ibyishimo bikomeye kuri aba bombi ndetse n'ababukurikiraniraga hafi. Inkuru yabo yakoze ku mitima ya benshi ubwo Miss Elsa yajyaga muri gereza nyuma yuko bigaragaye ko yagerageje gufasha mu buryo bunyuranyije n'amategeko uyu mukunzi we nawe wari ufunze. Ibirori byabaye ku 31 Kanama 2023 ubwo Prince Kid yasabaga akana ku mukunzi we Miss Iradukunda Elsa mu birori byabereye mu busitani bwa Jalia Hall Garden Kabuga. Amafoto y'aba bombi akimara kujya hanze yarahererekanyijwe hirya no hino, abibonye bose bakishimira ko urukundo rwabo rutsinze nyuma y'ibihe bitaboroheye banyuzemo. Ibirori kandi byakomeje ku itariki ya 1 Nzeri 2023 Rusororo mu Intare Arena Conference ubwo basezeranaga imbere y'Imana ndetse bagakora n'ibirori byitabiriwe n'ibyamamare bitandukanye.
mu bantu bazwi cyane bitabiriye ibi birori harimo Iradukunda Liliane wabaye Miss Rwanda 2018, ni mwiza Megan wabaye Miss Rwanda 2019, umuyobozi wa Transparent International Rwanda Ingabire Marie Makire, umuvugizi wungirije w'ingabo z'u Rwanda RDF Lieutenant Colonel Simon Kabera, Jordan Mushambokazi witabiriye Miss Rwanda 2018, umuhanzikazi wagwije ibigwi umuziki w'u Rwanda Maria Yohana, Mushyoma Joseph Bubu washinze East African Promoters wabaye pare wa Prince Kid, umuhanzi Mugunga Christian uzwi mu ndirimbo nka Dati Ntwari, Neme Platini n'abandi. Aha kandi hari umunyamideli uzwi cyane ku mbuga nkoranyambaga Kate Bashabe wari mu bakobwa baherekeje Prince Kid gusaba no gukwa. Umuratwa Kate Anita wabaye Miss Supernatural Rwanda 2021, Teta Ndenga Nicole witabiriye Miss Rwanda 2020, Uwimana Jeannette wabaye Miss Innovation muri Miss Rwanda 2022 n'abandi. Ubukwe kandi bwaririmiyemo umuhanzi Masambi Ntore wasohoye umugeni ashingiye ku marangamutima Prince Kid yagaragaje imbere y'abitabiriye ubukwe. Masamba yavuze yuko ntashye ubukwe bwinshi, nasohoye abageni benshi ariko n'ubwa mbere mbonye umugaburira kandi amarira agashoka neza. Oh yeah, no one. Hello, how you doing? My angel, my one and only. The only one that I'm missing. Where they bring me joy and blessings. You know that I love you, and I can't wait to say I do. But before we walk down the aisle, I just wanna let you know that you're the finest. Elsa, urabizi ko itariki nk'iyi mwaka ushize aho narindi sinabifite icyizere cyo kubona gutya.